Mi eklernis Esperanton en Valencio, sed fakte nur plibonigis en Germanio, kiam mi iris loĝi tien kaj kontaktis la esperantistoj, kiu fakte estis mia unua cerklo da amikoj kun kiu mi iom divoĉis, kaj tiel mi plibonigis Esperanton kaj tiel mi eniris la movadon, ĉar en Bonn estis oficejo de la Germana Esperanto-Junularo, kie mi kunlaboris tie. Kai finis laborante en oficejo de la Monda Esperanto Movado de Tejo. Mi io m'aktivis en POEA kai en Portugal Esperanto Junularo do poni kun laboris en la gazeto en mia bulteno nomiĝas kai anko mi estis en la estraro do kai anko en la sidejo ekzemple renovigis la sidejon io mete ĉu ne du mi estis en Irlando mi konis mian koramikinon con chi ni decidis veni al Barcelona por logi, char si estas italino, mi logis en Irlando, nestis tiom tauga situazio, tiel che ni decidis ec logi en Barcelona cune. Mi nascigis en Barcelona, che ciam havis la emon reveni por resti citie, almeno por la resto de mia vivo. Che in momento mi estas tre contenta, do estas loco che mi sentas heime, mi estis tre en la movado, mi estis vicepresidanto de Tejo dum kelka jaro e mi estis la ĉefgvidanto de oficejo de Tejo. Mi estis redaktoro de bulteno e mi organizis aranĝojn. Do mi faris iom ĉion kion oni povas fari en la movado kaj ne plu emas iri je tiu vojo. Eĉ oni proponis min foje eniri la estraron de UEA, sed mi eĉ ne volis pensi pri tio.